Máte čokoládu so sebou však? Mám, lebo ja som iba tak zámerne povedal, že nebude. Budeme sa učiť degustovať čokoládu. To je celkom fajn. Tak ja takhle odhodím. Tak sú tu šikovné. A už máme pripravené. Bavíme sa o čokoláde, ktorú nám trošku popíšte, aby sme to tam našli. Obejdu hosty na vývoj. Lebo ja som host, teda obejdu. A vy ste mňa neobíďte. Viete čo, Šárka, už sme mali chlebičky teraz. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Prosím. Šárka. Mne chrúm. Lebo prvá indícia mala byť. Áno. Nekousat. Nekousat, cucat. Cucat, hej, presne. Cucat. Samozrejme. Ja bych si taký cuc. Cucat, chalón. Vlado, ty taký cuc. Ja vidím, že niekto už začal degustovať, tak ja jenom... Ja ešte nie. Povedzte nám, teda, ano. Že čo? Nemám tak vy sa tady môžete ešte podívať, vzhledem k tomu, že už ste to snedl celé. Tak sa môžete podívať, že posuzuje sa nejdřív barva a struktúra té čokolády, že... Na... Teď v túhle chvíli už je to... To už... Ne, to nemám. Veľmi po pomarančoch mi to tam ide. Je to, je to úplne v pořádku. Pak se posuzuje samozřejmě vůně, lom té čokolády, jestli vám lupne. A potom samozřejmě chuť. Tohle je prosím vás úplně čistá hořká čokoláda bez příchutě. Ano, tohle je Madagascar Single Origin tabulka. Takže chutná po těch citrusech správně. Inu mi babka ji nedávala na prázdniny, len tak... No, to áno. Na barilu. Barilu, o barilu. Najkvalitnejšia čokoláda, akú vy ste chutnali, bola odkiaľ a aká? Čo to bolo za čokoláda? Nejkvalitnejší tabulka byla z Ekvádoru, což byla Tree to Bar čokoláda, ktorá byla vyrobená přímo na plantáži. A šlo o tabulku z jedné posledních původních plantáží, kde se nám zachovaly ty původní odrůdy. Byla to odrůda a ryba, ta čokoláda, bo ta čokoládová hmota se nechává stařit v sudech po whisky a vlastně ta čokoláda po té whisky a potom dřevě potom chutná, ale tam se pohybujeme někde okolo třeba 300 eur za 50 gramovou tabulku. To je dost. Kolko vy zjete čokolády za rok? 76 kilo. Ale ne. Ano, to bylo minulý rok, letošní rok to bude mnohem víc. Tam ale to reálně skonzumujete toľko čokolády? Aby som rozumel vašej pozícii, vás si čokolatieri najímajú, aby ste im ohodnotili a tak trošku aj poradili, že čo by ta čokoláda ešte mala obsahovať? Přesně tak, ja som človek, ktorému vlastne přijdou ty tabulky z celého sveta na to první ochutnání, kde já jim potom sdělím, jestli se jim to podařilo, nebo jestli tam mají nějakou vadu, jestli to nepřehnali s cukrem nebo jinými sladidly. Vy máte nějaký certifikát, který vás, jakože nějaké oprávnění zkrátka, no? Tak, krásnou prácu tak. Máte, takže vás chlap len tak čokoládou neoblbne. Ne. Tu máš, Šárka, priniesol som ti dobrú čokoládu. Párkrát to skúšali, ale nej... To radšej pohár vína potom. Šárka, taky super. Si ďakujem veľmi pekne. Šárka Robinson Pomahačová je degustátorka čokolády. Sú iba dve v Čechách. To je jedna z nich.